Saluton mia caro amico, che ha fatto saluton mio caro amico, tutto il mondo mio caro amico. Mi non piace soffrire Ramadan. La notte estas la seminario la accehu trema interessa al mondo mio caro amico. Multa firo e firi, no? Multa popolo kai multa amico e amici, no? Venu citi kai fidi la mia appartamento mio caro amico. Sempre la canti accehu limpo mio caro amico. Kai la denso estas la rapai la tradizionale mia urbo accehu mio caro amico. Do multai mi giusta multai polo multai lingua citi me per esempio la anglan kai la portugalan tra russan germanan fransan cinon korean esperanto mi porisa esperanto da arabal mi anko povas poralas la arabal lingua mia caro amico per esempio تكلم قليلا فقال لأن أتكلم قليلا per esempio più mia caro amico kai mi giusta Porlas yo mete da hispana lingua meta. Ahora yo hablo español un poquito porque para mí español es muy fácil, pero inglés es difícil. Me gusta aprender mucho el mundo mi amigo. Mi poralas angkau la yo mete la angla lingua. While talking about English today, very awesome tonight because a lot of people came here just to visit our format and seminar here. A lot of people came here just to see or just watch our performance for today. Very awesome, very I'm on the plan today because you know that I'm very Dankon for video mia film mia caro amico. Mi volas upload on in YouTube mia video. Ne forgesu subscribe us mia video en YouTube mia caro amico. Mi tre interesa learn muta da lingua mia caro amico.